Yog koj yug los txom nyem nws tsis yog koj li kev txhaum, tab sis yog hnub no koj haj tseem tuag txom nyem ces nws yog koj li kev txhaum 100% lawm. Nqe lus no nws hais los ntawm tus tib neeg uas muaj nyiaj vam meej tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no. Nws lub npe hu hais tias Bill Gates. Kuv ntseeg tau hais tias muaj coob leej ntau tus yeej paub tus txiv neej no zoo heev lawm. Nqe lus no kuv pom tau hais tias nws muaj txiaj ntsig qab hau thiab nws zoo heev. Yog peb sawv daws ua zoo ua kev to taub nkag siab txog cov ntsiab lus no, nws yuav pab hloov pauv peb txoj kev ntseeg, peb txoj kev xav kom zoo tshaj qub. Tsis tas li ntawd los nws haj tseem pab txhawb peb li dej siab kom peb mus caum cuag peb txoj kev npau suav, mus txog peb lub hom phiaj, mus muab tau lub neej zoo uas peb ntshaw tau sai tshaj qub thiab. Yog li ntawd nqe lus no nws txhais tau li cas? Nws txhais tau hais tias peb yug los rau tsev neeg txom nyem, lub teb chaws uas txom nyem, tsis yog peb li kev txhaum, vim hais tias peb tus kheej peb xaiv tsis tau hais tias kom peb yug los rau lub teb chaws vam meej, tsev neeg uas muaj nyiaj. Tos nco xwb ces peb twb los yug nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Dab tsi kuj xij, yog peb tsis yog tus xaiv ces nws tsis yog peb txoj kev txhaum. Tab sis yog peb ua lub neej ib sim neej thaum peb yug txog ntua thaum peb yuav puv 120 xyoo los peb lub neej haj tseem txom nyem, peb ua ib pa tsis tuaj, peb txoj sia tu kiag tas sim neej lawm los peb lub neej haj tseem txom nyem qees, txhais tau hais tias qhov no nws yog peb txoj kev txhaum 100% lawm. Vim li cas? Vim lub neej nws yog peb lub, peb yug kiag los peb muaj lub sij hawm ib yam nkaus, ib hnub no peb muaj 24 xuab moos tib yam, tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav yuam tau leej twg. Peb lub neej yeej mus raws li peb txoj kev xav, peb txoj kev ntseeg. Yam uas peb saib, yam uas peb mloog, yam uas peb hais, peb tus cwj pwm, peb lub yeeb yam, yam peb nqes tes ua, ces nws yog peb tus kheej, yog peb txoj kev ntseeg thiab yog peb lub neej tam sim no. Yam no nws yog yam uas peb txiav txim siab thiab peb xaiv ntawm peb tus kheej, tsis muaj leej twg yuav yuam leej twg tau na. Kuv muab piv txwv, tam sim no tseem kuv hais cov ntsiab lus no tawm tuaj, muaj ib txhia tib neeg yeej hais tias zoo kawg tij laug, ua tsaug koj cov lus. Muaj ib txhia tib neeg yeej hais tias koj cov lus no yeej tsis zoo, yeej tsis yog. Nej puas pom hais tias tseem leej twg yuav los yuam yus, yuav los hais dab tsi rau yus, los yus tus kheej yog tus txiav txim siab yuav txais thiab tsis txais yam ntawd, yuav nqes tes ua los tsis nqes tes ua yam ntawd, koj tus kheej thiaj yog ib leeg los tswj koj lub neej xwb. Yog li ntawd thaum koj yug los nyob hauv ntiaj teb no, koj yug los txom nyem tsis yog koj txoj kev txhaum, tab sis thaum koj twb yuav tuag ncaim hauv ntiaj teb no mus, koj haj tseem txom nyem, ces nws yog koj li teeb meem, nws yog koj li kev txhaum 100% lawm. Kuv thov txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj qheb lub zeem muag.